Biz Башкортстан 24 Рәсәй 1 каналы хезмәткәрләре ошо көндә сабыйдары дөньяга аваз һалган коллегаларыбыз Тимур һәм Светлана Хайырнасовтарның, Регина һәм Радмир Халитовтарның, Гөлшат Вәлиева һәм уның тормыш иптәше Антон Киселевтың гаиләләрен мөһим вакыйга менән тәбрик итеп китергә ашыгабыз. Сабыйдың дөньяга тууы иң илаһи, иң татлы, иң мөгъҗизәле минуттар. Балага гомер бирү һәләте кешелектең иң кадерле һәм мөһим бурысы. Хөрмәтле хезмәттәшләребез, һезне икенче тапкыр ата-әсәй булуыгыз менән ихлас күңелдән котлайбыз. Сабыйдарга һәм уларның ата-әсәләренә һаулык, бәхет, озын ырытлы гомер теләйбез. Бәпес кайтты, өйебезгә кояш калыкты. Ак биләүдә серле йомак, илавыла моңлы һымак. Бәпес кайтты, мәшәкать һәм шатлык артты. Башлана бер яңа гомер, нидәр белер, нидәр күрер. Күҙкәйҙәре ике сатҡы, үтер юлы булһын яҡты. Тыуған өйгә, тыуған ергә хужа булып бәпес кайтты. Хөрмәтле Тимур һәм Светлана, Радмир һәм Регина, Гөлшат һәм Антон, ғаиләгеҙ ишәйеү менән тағыла берҙе ҡотлайбыҙ. Һеҙҙең өсөн йыр бүләк тә бар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Мәриәм, балалар уяндылар микән? Тырдылар микән? Бүген бит ял көне, Исмәғил. Йоҡоларын туйҙырсандар әле. Balalarda, turmuşumuzun yemi. Kızlarım di, bullarım di, yaşı xərrəti yeni. Kızlarım di, bullarım di, yaşı xərrəti yeni. Xudayımın Kötü